Hola mis aventureros. Bueno, hoy en este día vamos a aplicar una técnica con el pedernal. Una recomendación, una motica de algodón. Dentro del kit de elementos que usted empaca en su mochila, en plástico para que no se le moje, entonces le permanecemos seca. Tenemos algo de yesca, muy seca, protegida, para que se nos facilite el inicio del fuego. Y tenemos ciertos grados de maderitos, más delgados, un poco más delgados y unos más gruesos, para que en la medida que tengamos el fuego encendido pues lo podamos aprovechar y le podamos sostener el fuego mientras que él arranca. Bueno, entonces tenemos aquí nuestros equipos. Vamos a acercarlo al algodón